Naa kara apa nanu olchekut. Metaa ore inakata apa kara olchekut nalotu alo airrita nchoo, nalo maigeri nalo erripore, naimaa akeyie maisha nagol tina rishata. Eton taa eitu arany inakata, karajewuo ake. Nashukunye alotu, ore 2013, ore aidipa ake airekoda inakata 2013 nalotu alo sukuul. 2013 after umerecord? Si ndio? Nilotu nilotu alo form 1. Okay. Anyoo eji form 1? Nalotu alo nursery. Nalotu taa oshi natum enkiti sholiek olchoreta lainei irkuti lewa duake enaa abarneki. Nekiponu taa oshi nalotu alo neeku kitaaniki apa town nikipuo aokiwok enaisho nikijo duo apa iyiook ore enaisho naa ijo passion inakata nikipuo aokiwok. Ore saai lelo lewa etii laa lamera ninche saidi kake etaretoto nanu Enkai naing'ua Nikilotu Enkai aitayu tiatua emerai. Nalotu Enkai aitayu teine wueji. Naa hoo naa aidimit mee duo oltung'ani laidimit. Nalo najoki emalimui kayieu naisuma keyieu ketii enkerai nagira alotu aisuma naitodol inkardasini pookin naisho najoki kanu elotu najoki kelotu alamisi kumbe naa nanu nalo nanu nalo ake alo ang ashuko nang'amu tenkomono. Neeku ore ena toki kelo nelotu kelo nelotu aloito ake nelotu alo ore tadamu ajo ore osinkolio oji Enkai ang oishoritin naa keewuo atii orperere keewuo atii kanisa ang. Ninteru arany? Ee naiteru ake arany tine, tine ake aiterua arany. Aranyaki iltung'anak duo arany? Ah, narany pole pole, mee kegirai worship, nikindip worship, nalo aton toolorikan, nedou osinkolio mpaka naitanyamal te kanisa, nalau eseriani. Neeku kai worship, kagira ai worship kake aishoo osinkolio oloing'ang'e. Naning ajo etaa sidai imbaa te nanu. Ore paitoki, ore Taranya sii ilo sinkolio. Enkai ang oishoritin, Enkai orporori, Enkai e Danieli nasipa naishu, Amen. kinareyie enkisisa, aira iyie Enkai torpurkel, nira tosupuko, Enkai e Danieli nasipa naishu, kinareyie enkisisa. Amen. Keeta enkata nadumu osinkolio laning ajo nanu ake oranyita, metii Enkai enewueji. Kake kalo studio naning ake ajo ata ele sinkolio laranyita, ata ataranya nabaa, napik isirat nabaa, mjuaji ai ena. Igira ake ai create. Kagira ake ai create intokitin ainei. Naa ine taa kitanang'ita iyiook irkumok loo laranyak. Eh. Ining ake ijo ake purkuk amu iyata iropiyiani nilo arany. Nijo ah tengeneza tune. Tengeneza tune. Hiyo imeenda. Meloito ilo sinkolio amu mpaka nikitum entoki naigusa oltau loltung'ani. Nishiunye likae tung'ani, nelaku likae tung'ani naa mpaka peeta enkiroroto naretie likae tung'ani. Neeku mpaka piipang'u osinkolio. Neeku ore ake piipang'u naiteru aomonoki Enkai ajoki nai tenaa kenino ena toki nchoo eas tenaa kenino ntalaki iropiyiani metaa malo studio alo arany. Neeku irorie oshi Enkai ajoki nchoo ake pee meyie. Ore dii ilo, ore dii Enkai oishoritin etaa ijo ekitonita Enkai airo, ijo kiboita iyiook Enkai irorita. Amu aipang'ie boo nalo ong'ata kewarie alo alimano openy. Kelo oshi nikintoomon oltung'ani lenkop naado. Sasa ore piaku oltung'ani otoning'e naa itum isimui oomon nimiyiolo. Naa ing'amu naake esimu amu miindim atanya esimu. Nikimpot oltung'ani enkop naaji nalakua nidumunye alo ina kop. Ore ake iloito tenkoitoi ore ake piinyikaa nikiaraki esimu. Ah! Nikiarakini esimu? Yeah. Nikiarakini esimu nijo aitoki awosh nimiyiolo enakop nishomo taadoi nitudumunye duo alo enkang ino tenkang ino nimpang ning'ua imasaa inonok ning'ua pooki toki nilo. Kai. Nikiaraki ilo tung'ani esimu. Kitaasakine iyie? Naa nabo. Naa toormaasai. Mary Supet Show, inspiring lives. Olaing'urani le Mary Supet Show supa oleng te pooki wueji nigira atumie iyiook tena rishata itii nkauntini napaasha ele osho arashu itii iloshon le boo amu agira apailong atum iltung'anak ootumito iyiook ata te US, iltung'anak ootumito iyiook te Australia, lootumito iyiook te Saudi Arabia, irmaasai otii Tanzania. Agira airoroki intae nagira aitoomon intae ena rishata sidai oleng nikijo ene Mary Supet Show inspiring lives ayaki oshiake iltung'anak likitum aitukuja, iltung'anak oota imbaa naagira aas sidain tiatua ele osho, iltung'anak oogira aitukuj elelero, iltung'anak. Olaing'urani arashu conversation nkirorot nikitum aitukuj nikitum aichallenja piitum ataa oltung'ani sidai oyieu Enkai neeku. Iyiolo ajo ore ake piidol irkulie tung'anak epuoito dukuya arashu idolta elelero naasita imbaa kituak, elelero nemegira ake ninche atoni airura, ata pia na wewe utaamka. Nagira aitoomon katukul nagira ajo ashe oleng' teyie oshiake oing'or ena show, teyie oshiake olotu aing'uraa episodes nikiyautua, agira ajo ashe oleng'. Nagira ajoki subscribe to my YouTube channel tine tiabori ironya akeyie ine hapo chini utakuwa umesubscribe. Thank you so much enkaji e papa oyieyio tooltung'anak laagira ai support amu agira atum tremendous support from you. Agira atum support sapuk oleng' naa kagira ajo ashe oleng' metamayiana intae Enkai. Ore sii igira aing'or comment hapo tiabori share peetum irkulie tung'anak aanotito. Nashipa taata oleng' amu kiata osinka le Nkai otaa emayianata tiatua olosho le maa emodook irmaang'ati lang' nemeyiolo ajo kikaja, osinkolio sidai oleng' Enkai oo nchoritin e Israel orkulie ake sinkolioitin kumok oleng' ootaranya ele sinka le Nkai likiata taata kiyiolou enkatini enye ebaiki oshiake nidolta eranyita kake miyiolo ajo kera ninye ng'ae naa keliki ninye iyiook imbaa nikipuo aaret olaing'urani le Mary Supet Show. Neeku agira aitoomon katukul kigira aapuo dukuya agira ake ayieu naliki iyie labda otigile oltau iyie otii abori nchere ore maisha naa esafari ore te kila kila safari nilo oltung'ani naa ketii intokitin ninang'are tenkoitoi. Neeku ebaiki siyie naa keeta intokitin nitanang'are tenkoitoi nining'ito ajo kigira osiligi aiting'. Ayieu najoki inyio, inyio mintoki aisho osiligi kiinting', inyio ntukuja keon tiatua olaitoriani, inyio toomono Enkai, inyio amu meeta entoki nemidimayu tiatua olaitoriani. Neeku agira aitoomon tena rishata osinka le Nkai omayiana oji Daudi Pose otaa emayianata tiatua olosho le maa. Karibu oleng' osinka le Nkai. Ashe oleng. Misia Enkai. Amen oleng. Karibu oleng' Mary Supet Show. Ashe naleng. Nilepunye sauti amu kama sauti lino laa kikining'o te pooki wueji. Kesipa. Utapandisha sauti kidogo pee kitum olaing'urani le Mary Supet atoning'o. Ashe. Karibu oleng' niroroki olaing'urani le Mary Supet Show. Ashe oleng agira airoroki intae pookin tenkarna olaitoriani Yesu ilaing'urak lena channel e Mary Supet etaa oltung'ani lemayianata oleng tele osho Amen. kigira oshiake asuj iyie na Mungu akubariki sana. Amen. Lee taa emayianata toorkumok tele osho lang lormaasai nikincho Enkai omom ore ena naa erasaroto sapuk nikitejo ashe oleng. Ashe. Kaaji nanu Daudi Pose Yeah. Naa nara ole Nkai naji eno le Karu naing'ua Ewuaso oonkidong'i. Oh, Ewuaso. Ewuaso oonkidong'i. Naa amayian kanyor Yesu nalo nanu ing'ua. Ee pae. Wow, ashe oleng. Agira ake ajo karibu oleng ena rishata e Mary Supet Show. Ashe oleng. Iliki ake yiok ajo kang'ae ele loji Daudi Pose, ka indipa atoliki yiok ajo kaa kop, igira aliki yiok maisha yako vile iko mpaka tena rishata. Ashe oleng. Yes. Ore nanu naa kara nanu olaranyani nara olaranyani loosinkolio le gospel. Akira aiterua nanu arany 2011. Inakata apa naiterua eranyare ai 2011? 2011. Ni mbali. Aiterua arany 2011 naa egol apa maisha inakata oleng amu mikiyiolo apa duo oleng mambo ya eranyare naa inakata apa eranyita kulie aranyak otii dukuya anaa apa loo Nkipai neeku ijo duo apa inakata naa Nairobi apa kipuo neeku mikiyiolo duo apa oleng ena siai eranyare neeku inakata apa naiterua arany ore mpaka enewueji netaa kenya Enkai Enkai. Naa kamaa ena safari eranyare, kamaa ketia rishata itayiolo ajo irany naa ilotu airecord isinkolioitin? Ore oshi naa keponu intokitin anaa ore duo nanu nemara apa olaranyani ashu mayiolo apa ajo kara olaranyani ara kiti kake kayewuo ayiolou kewon tesiadi keeta enkata nikitii enkomono okulie lewa najoki ilewa ashu dii kaning'ito nanu naa kayieu narany neeku naa ijo enkipototo oshi Enkai ena mee duo keewuo ake duo anaa karanyisho apake eewuo ake ena toki anaa entoki naishooki nang'amu sinanu naitumia nalotu alo studio inakata alo arany ore paalotu alo arany isinkolioitin apa lataranya ora isiet inakata 2011 2012 2012 ore lelo sinkolioitin neimin aang'as lelo sinkolioitin pokira pokira 8 tenkaraki egol apa esiai amu mikiata apa isimui nimikiata memory neeku ina apa kitoki naji compact kintumia ashu CD najo apa aya enkiti sample nelo adanya torpurkel amu kara nanu olaramatani. E CD ino? Nelo adanya. Nimina osinkolioitin? Neimin naa ina. Keeta ebel ena amu kaata apa orkiti kaput napik tene amu enajo unyi neeku eton anyor oleng ina toki. Nelo abelaa naa napetaa nebela najo ashukunye alotu alo Nairobi eidurra olapa tung'ani alo ninye Tanzania. Neshukunye ena kiranyata ai teine wueji. Nang'as aitoki aitashe kidogo. Eitu apa ipik YouTube? Meetae apa inakata YouTube. Ijo ore apa inakata naa ijo CD emiri oleng. Ijo meetae ijo doi emeetae YouTube oleng meyioloi oleng. Neeku eitu ninye aas video inakata. Recordings ake ataasa. Neeku ina taa apa. Paa ketii oltung'ani apa likimbung'ie enkaina ina rishata? Ore inakata naa kaata apa inakata lolonkipai. Lenkipai apa inakata laibung'ita enkaina neeku netu sinanu duo apuku oleng amu ore dii tiang ore ninye interu aipang'u naa kegol ake esiai ang neeku aureisho tiang meetu airipot atejo enaasita amu kiba oltasat amu ilapa tasati kituak naa toi neeku miidim duo nai nikirelease ake aikunaki nejia keng'as aichunguza ajo kanyoo dii ena ayioni ata ninye kanisa openy keng'as aichunguza ajo kanyoo dii piiloito kanisa. Keng'as ayiolou ajo keng'as ayiolou ajo kanyoo ena toki. Ehe, niendelea. Neendelea tine. Ore naa pee peebau enkae rishata ore 2013 nalotu taa oshi aitoki airecord likae sinkolio naa musho musho ajing'ita kijing'ita 2014 nairecord kulikae sinkolioitin naas video lelo kuti sinkolioitin kake kegol apa sinye ina nkae video amu melio oleng enkae video apa naa ekintayu ake neeku ijo irara inkeek. Neeku taa ore inakata nikiendelea tine wueji kingira naa aranyita lelo sinkolioitin nalotu Enkai aret. 2011 ama pee kulo sinkolioitin linonok alafu nang'as naa aitashe oleng naitashe oleng inakata eitu aitoki arany neeku eitu aitoki aendelea arany ore paalotu alotu ang'amu amu kitepu naa kaitasho kidogo metinyikai ilo ari ilo ake ilo ari 2013 pookin nalotu taa oshi aitoki airecord nalotu Enkai aret ore lelo sinkolioitin neng'amuni inakata nipang'u taa temurua 20 20 inakata taa 20 kijing'ita 2014 2014 Eh, inakata kijing'ita 2014 2013 paa kijing'ita 2014 ehe paa inakata taa etuo iltung'anak ang'amaa isinkolioitin lainei te ground taake neeku lee naaret Enkai nikiendelea tine kake amaa ina saa temurua etang'amuayioki kening'o tormaasai pookin kweli? Ah, keton itu keton keton ake ara olorkijiji tine ake auluo ake atii Ah, nikiendelea taa nalotu arany kulikae sinkolioitin laewuo arany 2017 Ah, ataranya 20 2016 naaret apa ilo sinkolio lataranya 2016 amu etoning'e pii Olojia. Oloji torripokoki enkiderriderrai torripokoki enkiderriderrai sidai intabaikiaki nena naiderridera ore peeta ilo sinkolio naisho taa ilo sinkolio omom naitoki taa alotu arany ajo likae ojo atodua tempolos orpurkel nebol taa ilo oloing'ang'e nelotu naa oshi osinkolio ojo ore tenkarna olaitoriani nikiun inangan enkisulata. Yes, kanu itaranya ilo 2020? Atanya 20 2018 2018 egira ajing 2019 nelotu ilo sinkolio kitaranya apa ilo sinkolio aibaka oltung'ani oji Opoti nikiranya apa ilo sinkolio Lenkai olee naa ore ilo sinkolio naisho taa erasaroto pii. Ore ake peelusoo ilo sinkolio nikiponu taa oshi aarany osinkolio likitejo eiting'o orpurkel te nanu. Eiting'o orpurkel te nanu adolita enkakenya ai neret iyiok Enkai. Nelotu naa osinkolio ojo etulusoyie enkewarie meekure aibooroyu ninye layewuo aboloki enkop. Naa amaa amu process taa dii ina, amaa ina saa igira arany igira arany pee labda upate pesa tenaa igira akeyie aranyaki Enkai tenaa igira ake duo iyie arany amu enkishooroto natii atua iyie. Yeah, ore nanu najo mayiolo nanu mayiolo duo iropiyiani meeta entoki duo entoki nayiolo duo naaji naji impesai naaje naisho oltung'ani tenilo entumo kalo nanu entumo narany nashuko alo ang napik gharama alo enelakua nashukunyie mayiolo nanu ore adamu enkolong naiteruaki amayian najo kamaa kuna ropiyiani kai taa dii aiko kuna ropiyiani naatipikaki imbenia yani mayiolo mayiolo ninye neeku ore duo oleng mayiolo apa pii ajo kanyoo nagira aendelea te nanu amu karanyita ake nanu Enkai ake nagira aisis nemayiolo entoki natii idialo kelakisho oltung'ani mayiolo ina meeta entoki nayiolo Enkai ake Enkai ake iyiolo. duo nanu agira aisis Itajeuwuaki inakata 2011 tenaa kanu atajeuwua apa nanu tidialo 2011 atajeuwua nanu tua 9 apa apa entumo nayewuo oltasat oji Ole Kirasi enkop ang naomonoki taa apa najeu nanu ina rishata ore ake naa paajeu naa kara apa nanu olchekut metaa ore inakata apa kara olchekut nalotu alo airrita nchoo nalo maigeri nalo erripore naima akeyie maisha nagol tina rishata eton taa eitu arany inakata karajewuo ake nashukunye alotu ore 2013 ore aidipa ake airekoda inakata 2013 nalotu alo sukuul 2013 after umerecord sindio nilotu nilotu alo form 1 Anyoo eji form 1 nalotu alo nursery. Aha, and then hebu tuambie hiyo story. Ah, nalotu aewuo naa oshi ore naa agira kara apa olchekut tedukuya amu itu apa aisum papa. Kira apa iyiok kumok tolmarei lang. Neeku ijo itu apa isuma iltung'anak. Asi naa kaata apa nanu oltoilo kaning'ito apa oltoilo le nkisuma kayieu ake naisuma. Naa kajo ake ajoki oltasat kalo sukuul najoki hapana naapal naajoki shomo mikingeri amu ketii apa enkang' ang' abori. Neeku naa mpaka nikipuo netasioitie intoiwuo ainei ore entoiwuoi naatoiwutuo emama netasioyie apa ninye era nanu kiti. Ore naa ore oltasat naa aikitok amu orkoololiki. Neeku naa megira ninye aibung' ena siai amu ketii enkang' abori naa ore naa noona nkera kumok neeku enaikash epuo migeri. Nishoori iyiook migeri. Nalo nanu enkae ang' ake ake auluo tine nalo abulu tina ang' neeku nkaik oltung'anak nanu aing'ua. Ore duo enkang' ang' naa nton tenkang' ang' kaigerigero toonkang'itie ara enkayioni mpaka Ira kiti. Ee mpaka Itu ninye nabulu. kimurati? Eitu aamurati kaigero ake nanu eitu aamurati nalotu naamurati naamurat oltasat naa katumurata dii ake eitu eitoki abik nelo. Neeku kara kinyi ore ake peelo nang'amu taa oshi enkiti tabia naaret duo Enkai amu Enkai oshi naretoki duo amu aewuo aokokisho. Aok enaisho. Usiogope kusema kwa sababu hii ni shakenisho ena. Ore ena naa shakenisho nashetisho amu ore saizi iyie naa igira amayianisho. Ashe oleng. Nalotu taa oshi natum enkiti sholiek oolchoreta lainei irkuti lewa duo ake enaabarnieki. Nekiponu taa oshi nalotu alo neeku kitaaniki apa town nikipuo aokuok enaisho nikijo duo apa iyiook ore enaisho naa ijo passion inakata nikipuo aokuok. Ore sai lelo lewa etii laa lamera ninche saidi kake aterepa nanu Enkai naing'ua Nikilotu Enkai aitayu tiatua emerai. Nalotu Enkai aitayu teine wueji. Naendelea nanu maisha alo naa enapa shoo natii apake nanu. Nalotu taa ore paalotu alo sukuul nalotu alo ajing najing class one. Kindipayiaki aatumurat? Ata inji dii ake aba. Ng'ole doi. Ng'ole dii inji dii ake aba. Nalotu alo sukuul. Ore paalo sukuul ore apa enkang naigerore paashukunye natii ake oltasat lina ang kalo paa kalo nanu ang paalo alo sukuul te ground ang. Kayieu naiteru sukuul naa te ground aiteru. Najoki kaapik ena sukuul e aulo enang tenayieu naisuma. Najoki aa kalo ang. Nilo ang. Nalo alo aendelea sukuul nalo Najile primary. Paa eitu kikweniyie inkera? Ai ata akueniyie paa egol naake imbaa. Iyata akeyie enduata ajo Aata ake lasima. enduata. Kelo dii enkae kata nijo alotu nijo alotu aton tolorika nejo inkera pookin pukuko aakwet neeku iyie ake openy otii ilo orika amu keure inkera oltung'ani botor. Ah ore paitashe te pare nanu olus inewueji naa Haki kadol naa. watoto. Neeku naendelea ake nanu tina maisha e sukuul. Ore paa paalotu paalotu naa kajoki ake likae malimui ele malimui lai ore ake peebaiki piaku namba top 5 basi naa inakata taa aisho Nailepie. nailepie. Aitasioyo. Aitasioyo. Neeku kanyok oleng. Najo anyok te class 1 naaku namba 2 najoki nailepieki nayai class 2. Najo aikonji te namba 2 Te class te class 2 naaku dii namba 2 nailepieki aya class 3. Naton te class 3. Naa olari obo ilo? Olari obo ake ilo. Nkuti apaitin ninye ake kidogo kidogo. Najo alo class 4 keton eitu aishikanisha ntokitin oleng. Kadamu ajo ayakaki composition nemayiolo apa nanu duo ena toki naji composition nalau ajo kainyoo eji composition. Negira nimikinchori naa todua enkardasi likae tung'ani. Nabaiki ake nanu naigerr ilcharkuki naigerr inkishu naichora ntokitin tina ardasi. Neponu naa ormalimui neya nkardasini ore peeya nelo office nelo ake nejo nedol enaai paa kaipoti nanu office ajoki ore paajing'u office inji nekueni irmalimuni pookin. Aya naajoki congratulations itaasa embae sidai oleng. Naitodol ele malimui ena ardasi najoki ore taadoi ena toki naa inji oshi ikunari najoki kanyorr dii ninye ena naaliki taa naajoki todua ena kerai inji taa oshi ikoni tenigeri kuna tokitin. Shomo ende wueji taasa ina nkopi ina toki. Neeta oshi Enkai kara sharp neeku tenaing'or kidogo naibung araka ena najitoi. Nalo ake nanu naing'or ake kidogo ena ardasi naidip enaai aikunaki enaikunaka naishooyo. Naret Enkai nikiendelea tine te primary pookin ore tenakata karanyita karanyita aata orpurkel ore ake paalotu abau Iranyita ake itii primary? Karanyita ake. Ehe. Ketii ninye mpaka dii naa keyiolo irmalimuni pookin ajo naa kara sii president le sukuul. President? Ee nara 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 KCU. Neeku ijo duo nejia naa etiu imbaa. Ehe, ilepunye ta sauti ehe. Aiko nejia. Ehe. Ajo nanu piilo aitereu. So niendelea te class 4? Naendelea te class 4 nalo class 5 itu taa aitoki aitashe inakata. Esidan esiai amu etaa naa ninye katii top e class. Adol irmalimuni ajo ataa sidai. Ore paabaiki class 7, inakata taa alotu arany oladuo sinkolio latejo atodua tempolos orpurkel laishorie Enkai omom. Inakata taa oshi nelotu olameyu apa sapuk oleng. Naidurrie inkishu areu iloodo kilani. Nareu ewueji neji Oltepesi, enkang oltasat oji Oboro tine. Nalo amany oltasat ina ang ole Nkoing'oni. Naitoki aidurrie tina ang ole Nkoing'oni nareu ewueji neji mayiolo Shombole. Nang'as naa aimin neeku matii sukuul. Nalo aing'oru irmalimuni. Kaima. Kaima naosh isimui najoki nanu atii enkang oonkishu nabidi akeyie pii. Netaa naa ore class 8. Ore taa inakata nalotu alo nanu class Class 8. Class 8. Nashukunye ake inakata etasha kidogo nalotu alo class 8. Naas entemata. Ore paas entemata naa koon taa doi aisumita. Koon ake. Maata Ilo ake arany nishukunye alak. Eh, naewuo inakata ang'enu kidogo te 7 6 mayiolou ajo kumbe kelakilaki dii oltung'ani. Neeku enalo entumo naje naishoru nkuti ropiyiani. Ninyang'u ntare. Nayiolou ajo mainyang'u nalo sukuul. Naas nkuti shughulini naijo mahitaji. Mainyang'u ntare amu mekunyi naaji ropiyiani nikinchori. Kelo dii enkae wueji nikinchori enchata. Enchata? 500. Eh. Neeku nejia naa etiu maisha. 500? 500 enchata. Surely. Oi. Eh, maisha dii ni ngumu. Asi, nikiendelea esidai. Nilotu aidip. Nalotu aidip. Nilo secondary. Nalo secondary. Ore paalo secondary, Negol. inoshi naitanyamala kake. Megol naa school fees e secondary. Kegol. Najo alo secondary, najo ajing ena najo boarding, kegol. Najo kalo day. Amu koon naa dii ilakita. Koon naa dii alakita. Nalo day. Ore ena day nashomo, nang'as ajo alo airent tenkae aji. Asi nang'as alo, ore apa ina olong naa koon aidimie, mee duo oltung'ani laidimie. Nalo najoki emalimui kayieu naisuma, keyieu ketii enkerai nagira alotu aisuma. Naitodol inkardasini pookin naisho, najoki kanu elotu, najoki kelotu alamisi. Kumbe naa nanu, najo nanu nalak alo ang' ashuko, neitu naa atumoki ayeu amu eitu atum inapa tokitin naigerokoki tenkardasi pookin. Etii apa ilewa lolturrur lang' otii siadi kidogo laa ninche apa laewuo aidung' amu ashomo secondary amu atalaikine atalaa iropiyiani. Nikiponu aaret. Ee naaponu aaret. Ore irkulie museeni lang' naa kejoito ninche payamisho. Ejo tung'uayie sukuul. Tung'uayie sukuul eto tapala sere sukuul. Kake intoki alo ajoki sukuul. Nemetii iropiyiani, nemiata, nemetii mama lino. Tung'uai ena toki. Naning naake nanu naaji ilo amu ore enduata naa meetae naa adake. Naendelea nalo taa aisuma naret Enkai omeidipa form four. Wow, pongezi. Na niwe umejisomesha. Amu ore ake peenyok oltung'ani nikinyuaki Enkai. Ashe. Wow. Ore te form 3 form 4 naa alotu taa ilo sinkolio aisum oleng. Yeah. Naisum ele sinkolio ojo etulusoyie enkewarie naa amu eewuo naa asidanu olaini neeku naa Ama ina saa pirany orpurkel, ketii apa orpurkel litii? Torrono oleng. Mbaya sana. Unaweza tuambia kidogo? Kaidim ake naaji nalimu amu kamaa ninye tenaa orpurkel amaa apa ina olong amu atubulua maata intoiwuo. Amaa orpurkel ninye Orpurkel. laimayie. Yes. Challenge nagol ina oleng. Amu ore enkerai tenimiata tata yieyio lino naa kegol oleng. Kegol. Ore sii idia orpurkel laimayie matii naa ore megoli apa enkang ang. Megoli. Kake kulie tung'anak king'ua. Netii kulie tung'anak likibuaki. Netii kulikae laa ekiinyial nikinkonyeki likae ormushaara lino. Nira iyie olchekut. Neeku mee irpurkeli lelo kake ayewuo elukunya abolo paajeu ajo kumbe irpurkeli kulo ladung'ito. Kake ore apa inakata naa isinkaishi apa naarita. Neeku mayiolo apa nena tokitin. Ore paalotu airuk Enkai najo naisho Enkai kewon nelotu siinye Enkai aasishore. Wow. Nebolo oloing'ang'e. Ore pee ore naa pee ebau enewueji e form 3 inakata taa eewuo abolo oloing'ang'e lai. Neeku taa alo ntumoritin naalaki esidai naa katum iropiyiani nalakie secondary natum iropiyiani nainyiang'unyie enkerr, nainyiang'unyie idia entashe. Eish! Wow, ehe. Naalotu taa Enkai aret. Amen. Alotu arany osinkolio oji Eimodok Irmang'ati Lang. Kaa ntaranya ilo? Hiyo si ni juzi? Juzi ake ajo. 2024? Yeah, 20, yeah. Ele ari? Kelakwa kidogo. Madamu kake ataranya ninye kulo arin, ataranya ninye ilo sinkolio. Naa kamaa oshi duo igira arany kulo sinkolioitin linonok, ing'as aomon itum enaa toonduat? Ore oshi, ore amu kepaasha eranyare ooltung'anak. Etiu eranyare oltung'ani yani kelotu ena ai Itoning'o oshi ajo ore enkata niyieu nilopa nining entoki nalotu iyieu nilopisho, nejia etiu sinye eranyare ai. Ore kitonita oltung'ani naning point naje naewuo atua nanu. Ata ninye kaidim aipang'a teine wueji tiatua iltung'anak amu kaning entoki naewuo nalo ai create ina toki. Naa ore ake tenaa kentoki naje natii Bibilia nai direct Enkai mpaka isirat otii ine wueji otii Bible. Nikiliki kabisa. Naaliki neeku atejo naaji tenkiterunoto ore nanu naa mee enkishooroto ai apake ena kake entoki naijo katang'amua. Tenkai. Ee katang'amua ijo duo entoki natang'amua tenkomono. Neeku ore ena toki kelo nelotu, kelo nelotu aloito ake. Nelotu alo, ore tadamu ajo ore osinkolio oji Enkai ang oishoritin naa keewuo atii orperere, keewuo atii kanisa ang. Ninteru arany? Ee naiteru ake arany tine, tine ake aiterua arany. Aranyaki iltung'anak duo arany? Ah, narany pole pole, mee kegirai worship, nikindip worship, nalo aton toolorikan, nedou osinkolio mpaka naitanyamal te kanisa, nalau eseriani. Neeku kai worship, kagira ai worship kake aishoo osinkolio oloing'ang'e. Naning ajo etaa sidai imbaa te nanu. Ore paitoki, ore Taranya sii ilo sinkolio. Enkai ang oishoritin, Enkai orporori, Enkai e Danieli nasipa naishu, Amen. kinareyie enkisisa, ira iyie Enkai torpurkel, nira tosupuko, Enkai e Danieli nasipa naishu, kinareyie enkisisa. Amen. Wow, nitum torperere osinkolio. Torperere osinkolio. Ah, nalotu taa nalotu inakata ore paipang alang kaata apa entumo naloito te Narok. Ore paalang nalau eseriani mpaka neeku ore pajo airrag endapash neeku irkiyo empaso tendapash tenadamu ena. Naa point nabo daa kanyorr ena naji Enkai ang Oishoritin. Oishoritin, yani Enkai e pooki ishoi nalotu. Kelotu ake Enkai ishoi nelusoo. Nikincho Enkai embolokinoto. Embolokinoto oleng. Naaret oleng mpaka neeku mayaka sii duo naaji tenagira alimu ena. Keeta enkata nadumu osinkolio laning ajo nanu ake oranyita, metii Enkai enewueji. Kake kalo studio naning ake ajo ata ele sinkolio laranyita, ata ataranya nabaa, napik isirat nabaa, mjuaji ai ena. Igira ake ai create. Kagira ake ai create intokitin ainei, naa ine taa kitanang'ita iyiook irkumok loo laranyak. Eh. Ining ake, ijo ake purukuko amu iyata iropiyiani nilo arany. Nijo ah tengeneza tune. Tengeneza tune. Hiyo imeenda. Meloito ilo sinkolio amu mpaka nikitum entoki naigusa oltau loltung'ani. Nishiunye likae tung'ani, nelaku likae tung'ani naa mpaka peeta enkiroroto naretie likae tung'ani. Neeku mpaka piipang'u osinkolio. Neeku ore ake piipang'u naiteru aomonoki Enkai ajoki nai tenaa kenino ena toki nchoo naa tenaa kenino ntalaki iropiyiani metaa malo studio alo arany. Neeku irorie oshi Enkai ajoki nchoo ake pee meyie. Ore dii ilo, ore dii Enkai oishoritin etaa ijo ake etonita Enkai airo, ijo kiboita iyiook Enkai irorita. Amu aipang'ie boo nalo ong'ata kewarie alo alimano openy. Ore inakata piirany ilo sinkolio obo neponu isinkolioitin karibu tomon ooshepita ake ilo sinkolio nkuti dung'et ake naaponu ake kumbe ele sinkolio egira ai cover pookin aanyikaki yaani aitoyiu. Kake etii osinkolio otii atua laa ninye adake olotu aipang'u ni hit. Neme pooki sinkolio obol oloing'ang'e, osinkolio obo ake obol oloing'ang'e loltung'ani. Ata ninye mobili, mobili nabo ake naa entumo nabo ake ilo nidumunye, mee intumoritin pookin iyieu, entumo nabo ake iyieu nikinchori Enkai oloing'ang'e. Naa ore ake pee kidumu Enkai neyau intokitin. Neyau intokitin pookin. Ore tina, ore amu atodua ajo eewuo celebration sapuk atua nanu, nanyok agilunore oltau lenkilepunoto. Wow. So, amu iyewuo naa nining'oyu. Amaa ina olong ni release ilo sinkolio eton eitu iliki iyiok venye nigilunore ilo tau lotuasa, amaa piilo ukapata pesa nilo airekodie? Enaa itotona muda nabaa? Ore ele sinkolio, ore oshi osinkolio laatejo ainyalakino oleng naa osinkolio oji Irmodok Irmang'ati Lang amu eewuo enkata e siasa. Ore peelotu neeku meeta osesen lemitumia ele sinkolio amu kejo naa kuldo kulikae imodok irmang'ati lang amu kidolta taa ajo ekigira aaku. Neeku naa kaitoomon ninche oleng naalak iropiyiani oleng. Kake kelo nalo kulie wuejitin naning ake ajo mekure aa oloing'ang'e lang lai ele. Etaa iropiyiani ake isujita? Etaa iropiyiani. Nalotu ajoki Enkai paaret pemaisho matua. Eton meeta enashomo amu keton meeta enikishomo. Eton itu adol intokitin eranyare, neton itu adol irng'anayio lenkisiayiare apa naipotoko Enkai. Keton itu anya irng'anayio liodumu ai. So kamaa piilotu aitayu ele sinkolio oji Enkai o Israel? Enkai o Israel. Enaa intawuo apa pokirare omodok? Ah, siadi dee ele, ele doo osujita olikae. Oh, emodok irmang'ati lang. Emodok irmang'ati lang otii tedukuya. Naa keeku ake sinye enaa embolokinoto. Ore emodok irmang'ati naa kashomo studio. Kashomo entumo nalotu airrag, nalotu airrag lodging naaji te Narok. Naoshoki olproducer otii ake Narok ajoki itii dii town ee. Nikipuo ake nalo aranyaki kulikae aranya naton ake ainining natum ena chorus. Nikirany. Modo. Irmang'ati lang. Kake maata nanu ormang'ati duo laa Lemedol iyiook ipoito. Maata nanu, maata apa nanu lelo. Kainyoo duo imaanisha ilo sinkolio? Ore kadamu ajo ore tembuku oolaiguanak nelo Eli oldonyio aomon Enkai amu tine kinoto ilo sinkolio naa niteru ore peeponu olosho oji ole Syria aagilunore Elisha toldonyio egira aserem Enkai paa kejoki Elisha olaitoriani ntamodo toosho kulo mang'ati lang metamodo temodoki nejo nitamodok Enkai naji ore le Syria nejo neriki pookin etaa modok naa irmang'ati apa oogira ajo mataar ninye Elisha. Neeku olapa tung'ani ooritae ninye orik iltung'anak ajoki metii ilo lingirara aing'oru ene tembuku oolaiguanak. Nemodoku. Nitamodok Enkai neya enkanasa nepuoi aamut lelo tung'anak pookin metoboro elekua. That is powerful. Ehe. Mee duo mee duo kirorita ake kiata ore ore iro point naje na mme kuna kuldo nigira aimaki kake itii sii Bible. Lasima piimaki piilo idie wueji ajo kumbe neeku ore dii apa ena pa Elisha oeritae ninye ajo mataar meyiolo apa kulo tung'anak ajo keeta ele tung'ani Enkai nasipa. Kishu Enkai enye. Kishu. Kishu ena ai. Ore naa naai oishoritin nadamu Enkai e Daniel nasipa naishu natang'oro Daniel tolokwe le nkima naai neng'or Shadrack o Meshak tolokwe le nkima naai naitayio Daniel tenkutuk olowuaru nikijo Enkai e Daniel ira Enkai nasipa naishu. Naishu. Enkai Wow. oishoritin. That is ore taa sinkolioitin linonok nemagira aisis yani keordain Enkai ake openy nikincho. Amu ore osinkolio laijo kemodok irmang'ati lang etii enkolong ake na hiyo song ulitoa kitambo kake ayewuo nanu ainining ilo song tele ari najo kamaa taa ele sinkolio nyoo aikata pee eitu aning. Nainining amu adamu ajo aloito Kajiado nainining tengarri nalotu aji ninye ake apikita. Yani naa yani naisho Enkai embolokinoto sapuk oleng eimu omilangoni kumok naabolo tenkaraki ilo sinkolio. Neeku ata Enkai onjoritin e Israel it's a very very powerful song naa kamaa oshi inakata kigirai aoshoki inkaik kajo inko pemelotu amu keeritai taa ilaranyak kulie mee pookin aajo eniatata enkiyang'et orwuasa ashu dii ninye idol ake oltung'ani ajo kewuasa meyieu nikirorie meyieu nedumu esimu ino nedol duo ninye enaa kuna mahali amefika enye eitu ebaya irkulie tung'anak. Ah, ore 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 oshi ore entoki edukuya kejo ninye ororei le Nkai kiterunye orwuasa Paa kitoki nesuju embatatai. embatatai. Neeku tayari ore ore ake piilepu oltau lino naa meeta aikata enkata nikisisi ashu nikirrepi pee milepu oltau amu keton taadii kitii enakop mikitii shumata eton itu kilep neeku lesen kiata lenakop. Ore lesen lenakop naa kenyorr naa enakop. Tenerrepi ormoruo nitayu iropiyiani enyenak nitayu inkishu enyenak nishooyo. Kake ni ukweli. Eh, naa tenerrepi Enkai naa kepush pasa ninye ening Enkai tenisisi pasa enyorr Enkai tenisisi oltung'ani. Neeku ore nanu ore ake paaoshokini inkaik naiselebrate iltung'anak naa kanyorr naa kaning ajo kumbe kagol doi. Nining ajo ore ele lenkang ole Nkaru. Eh, ole Karu naa kumbe kegol doi. Ah, kake ore ore oltung'ani ore tenetii enkiyang'et Enkai atua iyie natejo Bibilia kaisho intae enkiyang'et najurrisho nemejurr ninye. Ore petii ina kiyang'et nikintujurr naa Enkai kelo ninye nikintame Enkai tiai oitoi aitomitiki ina toki amu kejo oshi irkigerot kitame Enkai ilo lenye onyorr. Neeku ore ake amu ekinyorr Enkai ning'oru entoki naje nikifinyaki pee mitum ina toki pee milep ilo tau lino. Ore ake pee kintame tiai wueji neje paa ishuko alo aton ajo kainyoo pee etaasa ena toki. Ketaasa amu eyieunoto Enkai, keji pee milep ele sesen lai. Neeku ore enkata sapuk natum erishata naje naomon Enkai naiteng'el koon. Keeta erishata naiteng'el koon alo enkomono. Tenkaraki ina kiyang'et orwuasa. Tenkaraki esiai wenkiyang'et orwuasa. Nejo nabo ore dii ninye enkae kaiteng'el koon alo enkomono tenkaraki kayiolo ajo etaa celebrate enkarna ai etaa kedolta pooki tung'ani enkarna ai naa kidim kulie kiyang'eta nemeneng'a neyae enkarna ai enaiposha nepuoi aasiore tina kop namaniki atamanya enkiyang'et ele oloito kumbe keashomoki airorie enkarna ai tiai kop. Nidimayu ore amu atoning'e neyae enkarna ai aapuo aasiore kulie tung'anak ooje peyie edou naitamanyi ilo lowuasa hoo nemaata apa kake atamanya ina oshi piining eji kinepua dii ake kuna tokitin amu olee meeta apa ele tung'ani ena toki aa kiti. Oh yeah. Ekiwaiki indamunot ore enkata pookin nayieu olorua nikiarr neya indamunot inonok. Neeku ore ake pee entoki nanyok kanyok apaashare ena paing'uraa tenaa kabaya adol intokitin sidan. Niomon Enkai. Naomon Enkai. Amu etii olaranyani le Tanzania otaranya ajo hii ni safari. Egira ajo mikueniki ake oltung'ani amu ore ena naa esafari naa ore kuna tokitin Ketii intokitin apa nemeetae kake kikitanang'are tenkoitoi. Kesipa. Nejo etii olikae tung'ani oshomo ameenda akakua chini nikweni yeye Kweli. naa ni safari tu anaenda mbinguni. Kweli kabisa. Netii olikae linepu keon ametenda dhambi na ni safari ako kwa safari anaenda mbinguni. Kweli. Lakini kifaa nikinkaja nikiomonoki kulo tung'anak. Naa ina pisha nikiomonoki ate paa ore te safari kipoito amu kinang'are intokitin nikinang'are intokitin etiu apa anaa enapa atini napuoi enkang Enkai keponu motiok. Intokitin ninang'are. Netii intokitin ninang'are nikintapaash. Kweli. Naa that is powerful pee Peepaasha. yani ilo enkomono aomon. Ketii enkae toki nabo nagol, ore tenakata tiatua industry eranyare nikitaa kumok. Netubula industry naa sidai sii ninye ina amu keret olosho lang. Naa ore enkoitoi natumie oltung'ani dupoto nipoyie naa isidai tenitum dupoto naa isidai sii teninchunga ina oitoi. Ore oltung'ani olo against eranyare lopaashare kuhusu lainyialaki enkarna tenkaraki eranyare hoo nemeeta entoki nataase netu naa kelelek kinyialakino oleng. Amu ore ena naa enkikombe naishoo Enkai painosie endaa. Naa tenainyial nanu ena kikombe openy neeku menya endaa. Teniinyial embakuli ino mitoki endaa ajing ina amu etijing'a olchafu. Neeku etii irkulie tung'anak laa kiinyial kuna saanini ang. Nemenyorr iyiok menyorraa iyiok enkop hoo nikitaa kumok. Ntodua mairoro ena. Iroro akeyie iyie. Menyorr iyiok enkop hoo nikitaa kumok. Keetae ilaranyak le secular neetae ilaranyak ooranyita ooranyita isinkolioitin Lenkai le Nkai. Lemeitu ninche ejeu. Neetae ilaranyak ooranyita osinkolio oji traditional. Neeku iluat aja uni. Matang'as aiteng'el isinkolioitin le Nkai duo kidogo kidogo duo orany elde tung'ani ninye aranya duo ninye amu ninye oyiolo koon kake keetae oltung'ani oranyita secular airrep intoyie ilo ini kando. Neetae oltung'ani oranyita oltoilo lormaasai lapa naa nemeeta shida nemeeta shida siinye ele likae nemeeta shida ele oranyita gospel pooki enaiko amaa eninyia ole gospel aitoki alo arany traditional ashu secular song sasa kanyoo nagira aendelea tine neeku iyie oinyialari ina duake naaji nanu ajoito nchoo ake olaini litii nintashe tilo aini lino ira ole gospel taranya gospel. Tuunokinoyu Enkai. Tuunokinoyu ina ai. Wow. Ata enitii abori ketii ake enkolong nabo nikidumu Enkai sii Amen. niliooyie. Wow. Mikilepa nimikinkenaro kake ore tenkaraki Kristo laa ninye kisiaita nikirrep ninye nisho iyiook matarikito nisho iyiook matoning'oto. Maata apa iropiyiani naidim atalaa iltung'anak paatum followers kumok ashu paatum iltung'anak laasuj. Mayiolo apa nanu iyie. Mayiolo, mikiyiolo kake kaewuo aing'oru. Kanyoo nataase pee kinotote iyiook o iyie? Yaani oltoilo ake oji oshomo Enkai. Neasa ina toki. Yeah, ntokitin naijo nena. Neeku kisupat Yesu. Aikilikuan entoki very sensitive embaye nataase tenkaraki ilaranyak waare litoning'o ake siiyie te social media naa labda ni marafiki zako. Mayiolo naaji ajo kanyoo indim atiaki Titikas o esiankiki enye. Ah, ore Titikas naa olchore lai naa ole nkata naado. Neyiolo Titikas ompaka ang. Nikiro oshiake toosimui. Nikiro oshiake tesimu oninye. Igira aing'or camera. Ore ele tung'ani oji Titikas, oltung'ani le Nkai, netareto Enkai Titikas. Ore apa piiteru eranyare, olee neishoo Enkai omon tolosho lormaasai. Amu mikiindim atarr ilewa ootudumua Enkai amu mee iyiok oodumu. Enkai nadumu oltung'ani naa ninye nailepie. Ore siinye Happiness naa etareto Enkai eboita oilo lee. Kajoki nanu ninche naaji enaidim airoro tenaa kidimayu neshukokino. Neshukunye Happiness alotu aiback orpayian lenye. Tenaa kidimayu. Tenaa kidimayu. Tenaa kidimayu. Ore amu eshomo ele ele rorei oleng netaa kirorita social media pookin about Titikas. Keyieu ake naaji ning'uraa ilo tung'ani inewueji hoo natodua ajo naa eyawua ena ae likae tung'ani enaata naaji king'orutua namna eton eitu ebaya ilo enewueji. Naa kagira nanu ajoki intae ilaranyak enchom entabaiki Titikas eng'orutu Happiness amu part inyi taadii ina eniomonokiki nipuopuo airorie naa esai naa eyieunoto Enkai. Ore amu erubata ang kake etii iltung'anak oirorita aar ninche ilaranyak ata naaji tenitarruoyie oltung'ani. Kamaa ng'ole tenaa kitarruoyie Titikas esapuk enaa enkiti keng'ae lemitarruo? Ormalaika toi? Meetae oshi orbae lemionza naa kitokini ake abak neeku enkiporoi ake naa kishiu ake. Naa ore dii tenakop naa kidekera dii ake oltung'ani naa kitoki ake ainyototo. Etejo doi ilo Enkai mikiwueniyie akeyie ilo omongo talai amu tenatabatate kaitoki ake aitashe. Tenakata ebaiki nejo iltung'anak hoo ning'iala Titicus hoo eing'iala yes mikiany ina. Kake miro iyie oleng. Neji ilaranyak. Neji ilaranyak miro oleng amu miyiolo iyie enatii idialo iyie. Miyiolo enegira rushani, miyiolo ajo kanyoo kipoto siyie tito nimiyiolo enkalo. Miyiolo ebaiki ninye ore iltung'anak oogira ailepilep oleng airo ebaiki naa ore irmareita lenye miyiolo ajo kanyoo nagira aendelea sasa. Negira airo. Negira airo. Neeku iimaki iyie lelo kulikae tung'anak. Iimaki amu ijo iyie ira iyie sidai. Okay. So kakwa golikinot iimayie tiatua eranyare? Etii ingolikinot melayu ake challenges te maisha eranyare eetae inoshi ake naimari. Ore duo naaji oleng naa keetae challenges. Igira ailepunye sauti. Keetae challenges amu ore tenakata kelo oshi nikintoomon oltung'ani lenkop naado. Sasa ore piaku oltung'ani otoning'e naa itum isimui oomon nimiyiolo. Naa ing'amu naake esimu amu miindim atanya esimu. Nikimpot oltung'ani enkop naaji nalakua nidumunye alo ina kop. Ore ake iloito tenkoitoi ore ake piinyikaa nikiaraki esimu. Ah! Nikiarakini esimu? Yeah. Nikiarakini esimu nijo aitoki awosh nimiyiolo enakop nishomo taa doi nitudumunye duo alo enkang ino tenkang ino nimpang ning'ua imasaa inonok ning'ua pooki toki nilo. Kai. Nikiaraki ilo tung'ani esimu. Kitaasakine iyie? Naa nabo naa tormaasai. Naa kanisa naa irpastani liyiolo? Naa keasa sindio entoki naijo nena. Neetae enkae toki natiu inji, kelo nikimpot oltung'ani nikitem nikijoki keropiyiani aja intalaku tosirua lai. Atem. Atem nijoki sawa iropiyiani naaje, nejoki sawa nining'unono nejo ore taa enkolong naje naa kayieu nilotu naa kapikaki iropiyiani esimu esiana naje piinkaja piilotu. Challenges natii eranyare. Nijo naaji alo iyie taisere nikipikakini iropiyiani esimu ore piilo piibaya ine nishaa naaji ake pee peeku itabayie ore adake teipa piidip osirua piidip osirua lenye nisik ninye neeku metii Metii entumo. Nikiarakini esimu kake idipa taa osirua niisik. Wah! Nebaiki naa itoning'okine ake nkuti ropiyiani naajo kutik mee kumok ashu ebaiki nitoningo iropiyiani kumok nitoning'okinote nikisik ilo tung'ani aing'ua. Neeku naa ijo aibu nidol intashoo oladuo aranyani nindipa duo entumo. Neeku niked iyie engarri alo. Eh, niked engarri ashuko iyie alo. Na kama ina saa mtu akikuhurt hivyo kanyie kwa akili yako unasikia aje kwa roho yako? Meeta enias. Ilep ake nintoki ake adou. Iliman ake nemeeta ake enias. Ilo apik engarri eilata ashu eidipi atadou iropiyiani nijipange nilo aing'oru duo enias amu ilo ake ninye ang'. Ilep ake nintoki Ilep adou. ake nidou enaa enkiok kiti. Ikweni ake onyo ake takwenia openy. Naa kelo nilo amu ore taa nanu mesej duo alo openy intumoritin. Ore pee aipotu entumo nesej ake arik iltung'anak aare obo peeku shakenisho te nanu naarrip. Nemesej duo kiriamari oleng enaa aji mirara. Ee, naa kesawa ake tenimiriamari. Paarip duo shakenisho duo amu kegol naa dii imbaa. Neeku airiamari duo naaji oleng, anyorr naaji airiamari olee obo ashu tenetii elady nabo nikiriamari olewa aare. Neeku naa ore kulo tung'anak naa inkaik ainei etii. Keyieu enkiti toki adake nabo Nayainye sininche shai. Ee, naa torrono amu ebaiki naa ilaranyak kutitik oogira aabulu neeku maitieu ake aikuna aja aisho meshomo toonkaik narook. Amu eikash olaranyani botor sapuk lai understand kajo shomo iyie elo amu nejia naa ikununo imbaa. Neeku metadol ninche kulo tung'anak enda amu ketii oshi intokitin neme oshi pooki toki intodol oltung'ani. Ore peesa enda toki ninkava iyie ning'oru ewueji nipotunyie iyie iropiyiani naaje nincho kulo tung'anak nijoki atalaaki pee tenikilo ele tung'ani ashukoki naa sawa ore peitu ninya duo osero niok enkare. Woi pole sana. Paa Neeku kanyoo ketii ijoki challenges. iltung'anak toonena challenges naijo nena? Kajoki nanu iltung'anak teninang'are challenge naijo ina migoro duo nimijo duo airo oleng amu elelek ninye aa Enkai nikitemita edol oltau lino enikununo neeku midimayu naaji ninteru duo abuaki oltung'ani nchoo oltung'ani eya entorroni enye nilo iyie enkang ino alo aton esidai. Ata tenaa ina kiti fare duo ake iyata nkorrikorrori naa tenitalaikine naa metaa miata pii ning'oru naa oltung'ani lina committee duo enye mikinchori naa ninche fare ake ninye ntabarie ang. Ina ake nanu ajoki lelo tung'anak naaji oimaa ina challenge naijo ina. Nikimpot aipoto oltung'ani obo entumo sapuk sapuk oleng nedou tenteke ore ake peedou tenteke naa ninye laipoto oshiake ina teke nadounye nitoki ajing ina teke. Nelo. Nelo ninye Nairobi naing'uari nanu paa paa kenya aoshoki esimu kake aewuo taa aitoki airriwaki iropiyiani baadaye kake atobiko naa oleng. Wah pole pole sana kake nena baa emari tiatua enkisiayiare. Kesipa oleng. Wow that is so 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 powerful. Kamaa tenakata nyoo naaji indim atiaki ilaranyak amu etii taadii ilaranyak kumok oogirai aar tenkaraki not all of them. Ning ake iltung'anak ejo ore taa orkuak lele aranyani, ore nikaja nikaja neuti neuti neuti. Kainyoo naai indim iyie atejo tina? Kajoki nanu ilaranyak, ore entoki edukuya naa toria Enkai. Tang'asa toria Enkai kwanza entoki edukuya. Toria sii lelo tung'anak amu ore pee ias entoki torrono metaa ekituutaa iltung'anak aajo nitaasa ena toki nimikinyorr siinye iyie. Ata ina huduma ino kelotu ake adou. Ore sii duo idol ajo torrono ele tung'ani orkuak tapaashare. Tenira dii duo matejo iranyita ena gospel pure neeku naa kajoki nanu ilaranyak ore pee ilo arany shomo studio we Nkai. Le gospel airorie amu ore kuldo le secular nemairorie amu mayiolo nanu mayiolo enaasita nemayiolo ajo kaa mpango epikita esiai enye. Nemairorie sii kuldo kulikae le traditional amu mayiolo eniko teniger osinkolio lenye. Kake airorie enkaji nanu natii, nairorie orwamba lariamarie. Neeku ajoki nanu ilanyek le gospel matipik Enkai dukuya ata kulo sinkolioitin kitaranya taata ng'ejuk oji ore pee kitimishote naa Enkai kitipika dukuya. Neeku matipik Enkai dukuya nikianyit iltung'anak maisiayia iltung'anak lang, maisiayia iltung'anak lang. Ore kulo maasai naa ninche kisiai amu iltung'anak dii isiai mee Enkai nadou todua pee isiai ilo aisiai iltung'anak maisiayia iltung'anak. Wow. Ashe oleng. Kainyoo naaji indim atiaki ilarikok lang? Ore eton eitu ijoki, kamaa keeta duo apa enkomono nitoomono Enkai aomonoki ena ranyare ino pee kintaas olaitoriani arashu kaa omono itoomono Enkai na ukaona ametenda? Ore enkomono naa minosunoyu nkomono nikiomon Enkai nitaas iyiook. Minosunoyu. Amu tenaa keteranyare naa tenikiomon Enkai ajoki nchoo iyiook maibalata tioriong enkop pee mikiaku misili, pee kiaku shakenisho eishoi nayooki alotu. Natoomono Enkai nadol Enkai ajo kagira apikaki enkoitoi irmonek. Hoo neton eitu eaku nena pookin amu kiomonito Enkai ntokitin sapukin. Kake keton kidolita Enkai egira aya eroruata sapuk tenkaraki iyiook. Amu ore Mary minosu minosunoyu inchu netii Enkai, minosu ena dama, niminosu elde apa olotu, ata elde ari minosu. Naa ashe amu kelelek aitayu ilo sinkolio tenkata very soon aimaki Enkai ajoki minosunoyu, minosu matumoki ake atolimu imbaa inonok, maidim ake. Neeku ore naaduo entoki natoomono teninye, entoki natodua naidipa anoto, atiaka apa Enkai mbalieki mayieu naaku orkiti aranyani misil ashu orkutu lolaranyani, ntaaki oltung'ani omayiana ninye oret iltung'anak. Natodua Enkai easita nena baa tenanu. Katodua etii enkolong nabo naatiaka entasat nabo naa ene Catholic ninye najoki ore ele sinkolio lino egira etaranya etii entito naa kemuoi inkejek oleng natii Catholic neisisi Enkai ore pee epiki ele sinkolio nejo ninyototo ena tito. Naisho Enkai enashe. Naoshokini esimu. Nepiki tia Catholic? Te Catholic, te Catholic etipikaki. Nemerany te Catholic ilo sinkolio laijo lelo. Naa modook irmang'ati taa ilo. Nitokini naoshokini toonkoilali iltung'anak oing'ua nkoilali etii enkerai natooshoki esimu ajoki etii mama Kenyatta naa kepik osinkolio lino ore apa alo abaiki naapik osinkolio lino ore ake peepik nedou aton anya endaa nishiu apa ina mama neeku kaidim atejo keesita Enkai amu aatiaka taa ina mama apa ena tasat nairorie e Catholic atiaka torripo ake koon oleng amu kamaa tenegira osinkolio lino aas imbaa Tenkishui sapukin teidie oltung'anak. Nimira iyie sidai neeku naa nyoo iyasita nira doi olalikioroni neeku amaa sai tenias entoki naijo ina negira ororei le Nkai aas imbaa kituak apa liroro iyie ore iyie nimira sawa neeku kisupat Enkai. Ekitodua imbaa supati Enkai. Amen. Iyata mentor, oltung'ani likigira ai mentor tiatua eranyare? Kaata kabisa, kaata mentor ata olaranyani Dan Karu naa ni brother wangu. Dan Karu, namjua. Huyo ore Dan Karu olaranyani ninye, ninye oiterua arany te nanu. Nerany apa ena kwaya. Nebulu hoo neitu duo ninye ening'oyu oleng. Kake etaa oshiake olalikiorok leitu ening'oyu oleng kake etubulua ake irkulikae. Kake ninche entoki naji msingi. Msingi. Amu ore oshiake msingi nemelio. Melio msingi iko huko chini kake ninye naibung'ita enaduo aji. Ore ele tung'ani naa etaa pii mentor lai sidai. Ore ninye apa aiteru arany naarikiriki intumoritin. Ore kigira aimaa challenge apa e Nairobi nena apa naimina isinkolioitin lainei etii ake. Neeku oltung'ani sidai netaa sii ninye orpastai. Orpastai. Orpastai taata ninye neeku eeta ninye kanisa egira ninye aendelea nikincho Enkai enashe toombaa. Kalo aranyani naaji ijo the best tormaasai? Apart from you amu ira siiyie best kake kagira naa aikilikuan swali naijo ina. Keetae ilaranyak kumok ore tenakata Tang'asa tejo toolewa obo taake. Ore tenakata toolewa keetae ilaranyak sidain oleng ooranyita sidai oleng. Ore oltung'ani oji Oloisula naa the best artist, very creative, naa kitachisho ninye isinkolioitin lenyenak. Mee ena movement ake nikimove duo nikira nikipuo nikinko nejia. No, Nikipuo. keeta entoki nikingusa oltau naa keeta entoki nagira aimaki. Neeku Oloisula. Kimayian Enkai empalai. Amen. Oo too selenken. Keetae sinye iselenken naarany oleng. Keetae enkerai naji Nana Siampala. Todua kiboitboita Nana. Atadua. Naa Nana, ore Nana nikitubulutua iyiook tenebo. Ehe. Iltung'anak le Wuaso. Eh. Melelek natii kulo tung'anak le Wuaso. Elelek kake. Aitoki pae alotu dia Ewuaso amana. Ekintoki aitoomon iyiook. Ewuaso, ilotu oleng. Asante. Ore Nana oltung'ani keji duake Nana openy naa kenana oltau. Yaani kesioki kenyenyekea oleng. Naa ore enkata pookin nanyenyekea oltung'ani adoyio, lasima peepuku intokitin sidan tiatua ilo tung'ani. Neeku ore duo naaji oleng, kanyor nanu eranyare ina kerai amu itadou kewon, kebaikinoyu te pooki tung'ani. Amu etii oltung'ani laa mintoki doi abaiki. Teninyang'u ade enkiti dress najo enkiti dress enye najo kedo, ijo kiborribor, mintoki abaiki ilo tung'ani amu inyang'ua enkila ng'ole ng'ejuk. Tapala iyie teneeku etaranya. Neeku oltung'ani sidai. Wow. Big up esinka Enkai ananana Eh, Nana Siampala. Siampala. Emayianata oleng. Emayianata olosho. Wow. Ashe oleng, Mungu akubariki sana. Amina sana. Kanyoo ijoki ilarikok lang? Kajoki nanu ilarikok lang lotii Samburu, Kajiado o Narok o le Tanzania. Embung'a inkishorot oltung'anak oogira apuku. Eranyare o ai kishoroto naje. Kake ore eisul naa embung'a eranyare amu ninye nanu natii. Esapota iyiook te support pookin, tenikimpoti osirua lolaranyani tabau doi siiyie amu keeku kitukuso tenebau osirua laipoto anaa olarikoni lai. Ore sii ilarikok lang, kajoki nanu ilarikok lang mataa nabo, maibung'ata, ibung'ata sintae tesiai niasitata. Ore enkata niata event sapukin inoshi e county inoshi nyoo, intipik lelo aranyak linyi. Midumunye alo ayau likae aranyani otii looloreren meeu aiko. Tipika lelo linyi. Tenaa kamurrata ena entipik ilo niibung ilo sirua tine. Tenaa oloisula otii ine entipik. Nchoo support pookin. Idol ajo iropiyiani. Mirragiraga atoni aanya iropiyiani openy nimilakilaka ilaranyak linyi. Keetae iropiyiani natii oolaranyak oshi e county ashu naalaki. Ketii. Ketii. Neeku ifaa naa ore enkata pookin naiperform ilo aranyani nelaki esidai. Yeah. Wow, Mungu akubariki sana amu itaa emayianata oleng tiatua olosho le maa, itaa emayianata toltung'anak kumok. Naa kanyoo naaji ijoki, kanyoo naaji naidim naisababisha olaranyani milepa vile siye nilep? Labda indim atiaki siri nabo. Ah, ore siri olaranyani naa kitejo duo ketii enkomono, lasima pee iomon oltung'ani Enkai. Ore enkae, fanya video. Mias ake duo recording ake niton ake nejia. Lasima pee ingaramika aing'oru video. Amu ore taata iltung'anak pookin nidurra aapuo enkop, ai kop taata etiiki. Kaa kop taa etii? Ore taata enkop natiiki netiiki enkop naji channel ena najo YouTube. YouTube. Neeku etii kulikae aranyak musan taadoi apa loolaranya liapa Naa kening'o. Naa kening'o. Naa isinkolioitin Naa sidan. keeta isinkolioitin sidan kake meesita videos. Neeku mikitumito kulo tung'anak. Nikigira ajo koree fulani naa kegira airecord anaake. Tufanye video. Ore sai oltung'ani laijo Ole Nkipai, keeta apa ilo jamai content. Yaani keeta apa enkikoo kamili. Keeta. Keeta. Paa Kake ore apa. keishapu Ole Nkipai. Etii ake aulo. Naa sidai osinka le Nkai Emayiana. Ore iltung'anak laijo saisi loo Leken, lapa loliata tene, iltung'anak sidain lelo. Naa ketii keranyita oleng. Naa iltung'anak oomayiana. Lolo Leng'onene, lolo tung'anak oogira aosh intokitin sidain nairowua. Watoe video. Atoe video. Wow. Neeku maitayu video, lasima pias video. Taasa recording nias video. Ninyok aitashe aimarket ina channel ino. Wow. Niomon Enkai mincho erishata sidai. Amu Enkai naisho erishata sidai. Naa Enkai naishooyo omom. Ninye. Tenelo oltung'ani nimiduaki olopilo. Nchoo ilo, mbaaga ilo tung'ani. Yes. Amu ore ake piilotu alualua tembata oltung'ani oloito laa Enkai nareuta nikiya enkare. Amu miboro ilo tung'ani. Yeah. Wow, ashe oleng, ashe oleng eewuo Mary Supet Show. Ashe oleng. Ira emayianata naa ore nena mayianat ninapita tung'uiki sinche iyiook nkuti tene. Mungu akubariki sana. Ororei obayie kindipita. Ashe oleng. Ah, ore ororei lai obayie Yes. ah, kajo nanu ashe Mary Supet. Ah, kimayian Olaitoriani. Amen. Ore tenkaraki esiai sidai niasita naa mikinyaki Enkai isho omom Esai. naa menyaki Enkai talala ena siai. Oo ajoki ake sinanu iltung'anak lang maisapota kulo tung'anak le comedians anaa kulo tung'anak le cameras oosita kuna kulo oota kuna tifini ang', maibung'a toi sinkae lelo tung'anak lang. Maisapota lelo tung'anak peetum aataret iyiook. Yes. Ore piijing show naijo ene Mary Suet naa isidai nikincho support ilarikok, iltung'anak pookin nikincho backup amu kisidai ina keeku emayianata. Ajoki sii intae aata entoki ng'ejuk nagira aipang'u. Kiata osinkolio ng'ejuk ogira aipang'u likigira aitobir naa kirowua taa. Kigira aimaki taata Enkai oleng alimu oleng ina ai. Etaa video ndio iko almost. Etaa taa karibu video peelotu ilo sinkolio. Neeku keret iyiook Enkai amu kejing'u enkata muj. Wow. Naa tolikioki naaji eitu aikilikuan etudumunye apa ormarei amu itejo apa ketii ormarei abori. Ore ormarei etagolo apa ormarei lang, etaa apa iltung'anak letipat, kitudumunye apa pookin. Wow. Kitagolo tenkaraki Enkai. Amen. Neeku meeta entoki Meekure nimidim. tenakata entoki torrono tine nemeeta entoki nimidimayu tenkai. Kitodua iyiook aajo kumbe ketii Enkai enkalo ang. Hoo nikira apa liabori oisul iyiook apa ilaisinak oobayie kake eewuo Enkai aitaa iyiook iledukuya. Amen. Wow. Emesupat dii duo iyie osinkani le Nkai oltung'ani lagira aing'or Enkai. God is so good. Yaani kaing'asie oshi nanu Enkai by the way. Nemeeta dii naa kajoki oshiake nanu iltung'anak meeta Enkai orker. Mijo akeyie ore tenkaraki nitotona idolta irkulie tung'anak emayianitai, emayianitai kuldo nidol iyie enaa mikimayiani. Imagine siku yako itafika. Naa tenebau enkata Enkai naa kepuo ake ntokitin tolaini unashangaa tu nitum ake omom olaitoriani. Neeta saizi entoki nagira nanu Daudi aijifunza tiatua olaitoriani. Kuna kitu enye ninajifunza from God that yani ore ake piinyorraa Enkai ajo kidim ataasa, kidim atabolo enkoitoi naa kebol. Esipa. Ore ake pee iomon Enkai enkomono alafu una believe naa yani ninyorraa ajo etaasa Enkai enaa enajo tororei lenye naa imagine anatenda. Ore ake piinger intokitin ngero nena tokitin pookin niyieu nikintaas Enkai from 1 tenaa to 60 niinger imagine naa ekintakueni Enkai ijo ake aiko inji ayia etaase nimark paa ilotu ajo Enkai oonchoritin e Israel nemeetae oloitanyanyukieki. God is so faithful. Toliki ina toki niyieu Enkai. Ina natudumua loo Daudi, ina natudumua irkulie ake tung'anak kumok. Hata sininye iyie atakuinua. Usidhani ati wewe uko chini meeta oltung'ani likiyiolo, kemeni intae, itii ormarei otii abori, hapana. Keeta Enkai enkipirta tooltung'anak pookin otii atua ena kop. Ore Enkai naa keeta enkipirta tooltung'anak pookin. Neeku ore enaa enitoning'o te shakenisho enye, etamayiana Enkai iltung'anak ishiunye eimu isinkolioitin lenyenak, nikindim sininye iyie Enkai ataasishore tenincho Enkai oltau lino. Agira ayiewuaki erishata sidai namayiana, teneyieu nintoomon osinka le Nkai, namba yake iko hapo chini, indim atejo namba yako ni? 0720 376964. Yes. 0720 37 6964. Yes. Nataka ID. No. Alafu kapik hapo chini maipromota ninye matamayian ele sinka le Nkai nimintoki aaku iltung'anak unaita mtu alafu unaenda mteja. Jameni, hiyo ni mbaya sana. Agira ayiewuaki erishata sidai namayiana. Kitumo enda wiki erishata ake sidai nikijo ene Mary Supet Show kila enaake Aramisi saa are entara naa kayaki episode ng'ejuk nikintukuj nikintoki aisho taa oltung'ani oota osiligi tiatua enkishui. Okay, remember to subscribe to my YouTube, YouTube channel hapo chini naa ekimayian Enkai oleng. Ashe oleng toormaasai pookin loogira ai support, loogira ai comment, loogira ai share, loogira aing'or ena video, loogira aing'or ena show metamayiana ntae Enkai. Kaaji Mary Supet ara Eneleshao aka Nayau Osim. Mary Supet Show, inspiring lives.